Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay iba sa ti Proverbio 19, versikulo 11. No manakem ka, saan ka analakang agpungtot? No adda makaaramid iti saan anasaya at kan ka, pakaidayawam no palabsam ti biddot na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oh, tatang, kasla na unag ti pampanunutan nyo Adda ka di parikot? Ay, pampanunutak laang ni Flora nga ading mo, anak ko. Apay ni Flora, tatang. Masaya ang anak nga main, tadi na intuloy ti panagadal na. Ituloy na kumalata nga uray addan anak na. Isulaang mati amok ama ipatawid ko kada kayo nga anak ko. Kasarita yun ni Flora, tatang. No laki di kayat na nga ituloy. Tumulong kiti busbusen da kini Clara. Total, adamot na talgad at trabaho. Ay na, agyaman ako na'y anak ko. Sana balit na napigsaak pa'y mat amang awer iti apok no bilang laang. Una tatang, anyangay nga rod, anusan ta na pagtinulungan. Tumulong akmat amang awer no awan trabaho. Flora, anak ko. Umadani man na ti panagsasarag. Agenroll ka kumaitaatawan. Tatang, Saan pa'y anala daw ti amin, anak ko? Ituloy mo ti agadal. addan anak ko, tatang. Sana bale, addamot ni Manang Clara. Igagaod na mo ti panagadal na. Ti panagadal yulaeng ti amok a maipatawid ko kada kayo nga anak ko. Saan pa'y anala daw ti amin? Napigsak pa'y may tamangawir iti apok no bilang ta ituloy mo ti agadal. Tatang, Nagsarita kamin kini Manong yu agaray. Tumulong iti busbusen niyo kini Clara. pakawanin nak, tatang. No diya ko manasapa anak ayan-ayat. No impamaysak kumati panagadal ko. Awan ko maparikot tayo ita. Awan ti tao asaan ngagbidot, anak ko. Anya ngay nga rod. Day takit di kumaanak mo ti agbalin nga inspirasyon mo, tapno ituloy mo ti agadal. Bayam ti saudag iti tao. Ti masakbayan yung nga agina ti panunutam. Ne, apay ada kayo ti agaw-awer ka ni Feni, tatang? Napanantiin na? Apay, saan mo ka di anasabat? Napanidi pagadalan. Imbaon ko nga aginroll. Anya? Agenroll ko na kayo? Wen, Clara anak. Nagsaritaan mi kinimanong yu agari dayta. Ngamin, sayang mat no di na ituloy ti panagadal na. Sapay na laing ni ading mau. Adda lang arud anak nan. Apay pagtuluyan nyo pay laang agadal. Ti anak na lakuman ati asikaswan na. At daak may tamangawir iti apok anak ko. Dayta, konsentidor kayo launay ngamin. Iso akas dyan ni Flora. Tauray naganak anasapa. Pampanuynuyan nyo latati amin akayat na. Clara, Siya tumanon tinakababayin iti pagadalan. Mangibabayin da babae. No saan ko mga min anak boyfriend anasapa, awan ko mati kastoy a parikot. Ay, iso tinang isang pot iti parikot diti balay. No saan ka kumaanasapa anak boyfriend, awan ko mati parikot ita. Manang Clara, apay akas tamot hindi pa nagsasaong kanya. Wan gapo ta parikot tinyawid mo diti balay. Imbag kumamot no suportaran na ka dyan ang sikugkan ka, ngam saan mat. Gapo ta kalpasan na kaasinikugan, pinanawan na kan. Manang, Napan ka na genrol? Agadal ka manan? Ngam ni manong gari ti aggastos? Panunutom kumamot at irigat da ni tatang. pasensya kan manang. No parikot lang ti insangpot ko dito balay.
Clara, saan kumamot akas di ti panagsasawam kini Flora? Tanya ti kayat mo asawan manong. Ni Flora manan ti husto. Nangeg ko dagitag kakasakit nga imbagbagam ken kuana. Pudno mo tamin nga ibagak. Tapno agnakam. Clara, ading ko. Wen, nagbidot ni Flora. Gapoy tinasapa una panaganak na. Ngam saan pa'y matanala daw ti amin. Tapno agbalbaliw, ken ituloy na tagadal. Iso akas din ni Flora, anatangken ti ulo na, gaputa kanayo nyo apampanoy-nuyan. Ha? Sige, itulog kan itadyo amin na kayat na. No di yung mabantayan kat maki-boyfriend manan, makaammo kayo. Nag-enroll mo't gaya man ni ading mo. Nakitak ita ije kantin. Wen nga rod, pinag-enroll pa lang ni tatang. Masurunak. Imbag man ta naka-enroll pa'y. Asino nga iti mga awir iti anak na? Asino pa'y kuma? Di ti amami akon sintidor. Kasta ka de. Aywan gayam. Diyan nakasikugan kwa na. Suportaran na kadiidang agina. Ay na, agyaman kami no suportaran na ida. Ngam ultimo 5 aduling awan. Ha? Asino nga iti mangmang taditi busbusan da? Kat ni manong gari Isut agpapaadal kada kami adwa. Kan isu pa yan ti gumatgatang iti diaper kan gatas di anak na. Ay, na yun day jay akabsat mo. Nang isang putlaang iti parikot ijay balayo. Podno ta imbagam friend. Mangibabain akabsat. Di nakmanaw-awagan iti manang si Ka Flora. Gaputawan kabsat ko agarang ganjang akasken ka. Ha? Amin a tao amasabat ko. Damdamagan da no apay nag-enroll ka pay laeng. Idinto taddan anak mo. Imub-ubingan ka ngamin agarang ganjang. Unay kan manang. Sobra mo tanay ta panagsasaom kanyak. Sapay ko mga rod. Tadi mo tumapadasan ti kas itinagbidutak. Saan to apulos? Gapo ta igagaad ko ti agadal. Saan akasken ka? Ano niya? Ay, numabalin la kumasukatan ti apelyedo. Sukatam ti apelyedom. Di mo usaron ti apelyedo tayo. Ngamin, nalabasan ti panangibabain mo iti pamilya tayo. Clara, anak ko, di mo kumamutlabsan ti panagsasaum iti adem. Apay tatang, pudnumot amin ngayon bagbagakkan ko na Apay, nagipulong manan? Saan? Ngem nangagkaw dagiti imbagbagam itay. Kat, siyak manan ti dakas? Nalabasan ti panagsasaum anak ko. Panunutam ko maababae ka mait. Nagbidot ti adem. Ngem saan kumamot akas day ti panagsasaum kan kuana. Makapasahir itirik na, Clara. Di mo ammo ti bigat. Wenno dagiti masungat nga aldaw. Isu adi ka kumaglablabas. Aday ta, ni Flora latta ti husto, sipod pay. Siyak nga igagaad ko ti agadal, di yu pa'y makita dagiti nasaya at ngar aramidak. Ngam ni Flora ang nagpasikuglaeng, kanayon nyo latang aw-awatan. Kung sintidor kayo at talaga. Tanya ti kayat mo. Gaputa nagbidot kat lakside kon nga anak. Ikanyo kumamot ti pagnakman na Ay na friend, gusto ko manday ta pa nagsangsangit mo. Nagsakit tirik na, friend. Kapo ka nagitim pagbagat ikabsat ko. Kasladyak maaklon. At ti mismo pa'y akabsat ko. Ti mangimbaga, mangimbabain launay. Ay na friend, di mon panunutan no anyaman dagiti imbagbagana. Awan may tulong dagiti sa unaken ka. Gapoy tinagbidutak. Kurang langon at laksidan na kakaskabsat na. Anya ngay nga rod, agpakumbaba ka lata Friend, malagip mo ka di jay mensahe ijay simbaan idi Domingo. Ano manakem ka, saan ka analakang agpungtot. No adda makaaramid iti saan anasayaaten ka, pakaidayawam, no palabsam tibidot na. Oh, Clara.
Apay adi ka matagtagari. Ada ka di parikot mo? Adda, friend. Nadagsa na talaga ti parikot ko ita. Diyak amo no kasano nga ipudno kada tatang. Nang runa ka ni Manong Gari amang papaadal kada kami. Ha? Nay, anyat kayat mo asawan? Masikugak, friend. 2 bulanan. Anya? Parikot ko ita no sa dino ti pang sapulak ka ni Patrick. Jakon makontak iti cellphone na. Manipod impakam mo ka masikugak. Anya? Kasano nga rodan ti panagadal mo? Jaka mo. Mariribu ka nakita noon niya taramidag. Ay na, Flora, anak ko. Maragsakan naklaunay gapu iti da ito impakitam agradom. Nagngangato. Tatang, katgapo kada kayo dayta. Gapo iti kanayon nyo pa nang ipalpalagip, asaan pa'y anala daw ti amin. Tapno ituloy ko nga agadal. May salaangan atawan tatang, makaturpusak matan. Ay na, sigurado ang maragsakan ni Manong mo agare. Numaamuan na dayta. Excited ak amang ipakita kan kwa na tatang. Iso nga urayak aging gaas sumangpat. Uwan gayam, ni Manang Clara, si mangpat ka din? Ay, why na. Adda ni Jay Seled na. Si Mangpait anabartak. Damdamagag itay no adda parikot na. Ngam dinak mating kaskaso. Bayan yon tatang. Kasaritak to inton bigad. Manang Clara, apay nga agsang sangit kamutan dito sa led mo. Adda ka di parikot? Flora, ading ko. Ha? Inawagan nak iti ading? Pagkawanan na kuma. Gapo ka dagiti sana nasaya at apanagsasaokan ka idi. Ha? Awan dayjay kanyak manang. Kan maysa, nabayag ana pakawan kan. Gapo ta amok asyak tinagbidtot. Namiris ko itan, dagiti panaglablabas ko, ading ko. Ha? Flora, masikugak. Kadyak amo no niya ti aramidag. Intarayan na kunti boyfriend ko. Anya? Uwan, pinanawan na ti boyfriend ko. Kalpasan nga impakaamok ama sikugak. Patib karam ti pakinakam mo. Kas iti inaramit ko. Di ka agpaabak Manang Clara. Numan pinanawan na ka ti boyfriend mo. Isu tinapukawan. Saan asika? Manong Gari, pakawanan na kuma. Nagbindutak. Ay. Anyangay nga rod, ading ko. Do iso tigasat yo. Awan maramidak. Tinapatag kat inaramid ko amin nakabailak agapsat yo. Waray agungutak at dalitan. Manong, Ita, mapadas mo matan ti kasi tinapadas ni Flora. Leksyon day tagan ka, ading ko. Saan anasaya at taglablabas? Gabuta di mo amo, no niya ti mapasamak. Manong, tatang, pakawanandak. Di ka madanagan, anak ko. Saan kami agumurakin ka, gapo iti dayta? At adda nga ipakita kan iparik nami ti panang ipatagmikan ka nang runa ita. Agyamanak, tatang. Ikarik, balbaliwa kung dagiti saan anasaya at nga ugalik. Nasaya at magta na panunot mo dayta, anak ko. Pagyamanak launay, ta nakaamiris kan. Di mo labsan ti panagsasaom kadagiti tao ang nagbiddot. Laglagipon tayo kumaakanayon, asaan tayo a perpekto. Tunggal maysa, makaaramid iti biddot.
Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Iti direksyon, Virgil Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.